Anochi enton bia mas un bon bini. Segun nos ta yegando tiki tiki na final di nos dies dianan di orashon. Anto nos ta spera ku despues di esaki nos bia di orashon ta kontinuá. No hasi orashon so pero keda alabá nos Señor tur dia bai i tur ora bai. Ku bo ta bisa? Ta bèrdat? Nos ta ban kuminsá ku nos promé kantika. Nos promé kantika ta 462. Kantika 462 ku ta bisa, Dushi konsuelo tin den Hesus. O ki yudansa m'a haña den dje! El a kita tur mi pikánan, anto nos ta nase di nobo purifiká. Nos tur kantando. Dushi konsuelo tin den Hesus. O ki yudansa maña den dje! Tur mi pikanan El a kita, nase di nobo. Ban kant'é, Ta mi storia, ta mi storia, ta mi kansion. Alaba Hesus tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Hesus tur ora bai. Lo mi somete. Lo mi somete na mi Señor. Perfectamente sigui su luz. Lo mi confia semper den Jesús. Lo mi siguiele hasta ne Ban cant'é, Ta mi historia. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Hesus tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Hesus tur ora bai. Pas lo mi haña. Pas lo mi haña den su mision. I lo e duna mi su gran protekshon. Lo mi sperawa semper e sa, te ora ku mi kontr'e aya. Ta mi historia, ta mi kansion. Alaba Hesus tur ora bai. Ta mi historia, ta mi kansion. Alaba Hesus tur ora bai. Esei ta nos historia i nos kansion. Ku Hesus a pordoná nos. Anto ku nos por tin bida, anto ku nos tambe por siña kiko? Pordoná otro. Tin un mas, kaminda ta bisa ku nos ta pordoná pa e grasia di Dios. Kantika unu sero ocho. E ta bisa, O grasia di Dios, ki bon e ta! Pakiko? Pa salba un pekador. Anto ora e pekador ke wòrdu salbá, e tambe tin e poder pa pordoná otro i stima otro. Kiko ta bisa? Nos tur kantando. O gracia di Dios ki bon e ta pa salba un pecador. Mi tabata perdi, ma awor mi ta salba i el a duna mi. Te gracia si mi mira Dios. Te gracia si mi mira. Tristesa i piká Mi tabata sin dje Ta grasia yuda mi te awor I sin dje mi no por Ora 10.000 aña pasa. Ora 10.000 aña pasa, nos lo sigui briya, nos lo alabá, Señor nos Dios, pa tur eternidat. Si no tabata p'e grasia, ami ku bo lo no ta akinan awenochi. Salbá i kon mi ta gosando, salbá pa e sangre Hesus. Un bia mas, e sangre Hesus deramá pa pordon di piká. Tres, tres, shete. Nos tur kantando. Salbá i kon mi ta gosando, salbá pa e sangre Hesus. Salbá pa amor infinito, salbá pa su morto. Rumannan, ban kant'é bisa salbá. Salbá, salbá, salbá pa e sangre Hesus. Salbá, salbá. Awor mi ta un yu di Dios. Salbá i felis den mi Kristu. Palabra no por ekspliká. E goso ku mi ta sintiendo. I semper su lus ku mi ta. Oh, salbá. Salbá, salbá, salbá pa e sangre Hesus. Salbá, salbá. Awor mi ta un yu di Dios. Salbá i mi sa ku korona. Mi tin den kas selestial. Na unda tur esnan ku salba. Lo gosa di bida eterno. Ban kant'é. Salbá, salbá, salbá pa e sangre Hesus. Salbá, salbá. Awor mi ta un yu di Dios. Salbá, awor mi ta un yu di Dios. Mi ruman, e último kantika ku nos ta bai kanta, kantika 159, mi ke bisa bo. E kantika aki, mester kòrda bo, ku Hesus a bai krus. Anto el a bai krus, kòrdando riba ami i abo. P'asina nos por wòrdu limpiá di nos pikánan, pa nos por tin bida, anto bida na abundansia. Riba e seri Kalvario, e krus di Hesus tabata, i nos ta ban kant'é awe unu, awe nochi, unu, sinku, nuebe. Ban kant'é. Riba seri Kalvario tabatin un krus, emblema di afrenta. O si mi ta stima e krus, Mi ta stima e krus, si kaminda Hesus, pa henter mundu a ser kondená. O pa semper mi stima e krus. O pa semper mi stima e krus, i su triunfo lo mi alabá. Un dia na lugá, I un dia na lugá di un krus, un korona na mi ta. Maske mundu ta ninga e krus. Maske mundu ta ninga e krus di Hesus, e tin hopi atrakshon pa mi. Mi rumannan tabata riba un krus. Tabata riba e krus, Kristu a muri pa mi, pa salba mi di Laga mi tene bo kondenashon. kanta e koro, O pa semper. O pa semper mi stima e krus. I su triunfo lo mi alabá. I su triunfo lo mi alabá. I un dia na lugar di un krus. Un corona. Asina mes n'e cruz bieu manchá. Na e cruz bieu manchá, semper fiel lo mi ta, su berguensa nan lo mi carga. O si lei ba mi un dia. Lei ba mi un dia na mi hogar celestial, den su gloria lo mi contemplar. O pa semper mi stima e cruz. O pa semper mi stima e cruz, y su triunfo lo mi alaba. I un dia na lugar di un cruz, un corona na mi ta duna. Mi rumannan, un dia na lugar di e cruz, kico nos lo ricibi? Un corona na nos lo wordo duna. Dios bendiciona bo nochi. Bonochi rumannan. Dios tabata bon ku nos durante e ocho dianan ku a pasa. Amen. Anto Dios ta bay sigui haci cosnan bon pa nos. Ta p'esey na e momentonan aki nos ta bay tin un momento di gradicimento caminda nos ta bay gradici Señor pa tur cos cu El a haci pa nos, no den e dies dianan di oracion aki so, pero den henter nos bida. Pues ami ke cuminsa awe mainta na gradici Dios pa e dies dianan di oracion aki pasobra e tabata bendiciona. E tabata bendishoná, el a fortalesé mi spiritualmente, anto mi tin sigur ku e dianan ku a sobra aki Dios lo bai hasi kosnan grandi pa nos kada unu. Pues rumannan tin un gradisimentu, mi ke djis pidi rumannan pa lanta para gradisí Señor Hesus pa tur kos ku el a hasi pa bo. Pues si bo tin un gradisimentu, lanta para, anto bisa duru e gradisimentu ku bo tin pa Señor Hesus. Ken ke kuminsá awe nochi? Mi tin sigur ku Dios a hasi kosnan grandi pa nos tur dia. Pues mi ta kere ku tur hende por lanta para i bisa algu awe meinta. Hermana ke kuminsá? Sí? Ah sorry, awe nochi. Danki, danki, danki. Sí, hermana Bea ke gradisí Señor Dios pa algu? Amen. Danki, Señor. Hermana Bea ta gradeci Señor pa e forsa ke ta dun'é. Maske no a bini tur anochi, pero Dios a dun'é forsa pa e bini e anochinan ke el a bini. Hermana Solange? Amen. Amen. Dios ta duna forsa. Si, hermana? Amen, amen. Si hermana? Amen. Nos tin mas gradicimento na Señor Jesus? Si? Amen. Amen. Dios ta bon. Hermana Hilda. Amen. Amen. Sí, brother? Kisas e por yega mas lat, pero tin unu si ku te te ainda huntu ku nos, i nos ta grasi Dios pa es otro ku a perseverá i e te awe nochi meimei di nos. Laga nos resa pa e otro ku aunke tin tur koe hasi tur dia, tur ora, tur momentu, pero tòg ku e por logra awe tambe. Amen. Sí. Amen. Nos ta sigui. Ami tambe ke gradisi Dios pa m'a bisa Dios mi tabata ta sinti un dolor di kabes anto mi pa mi hermana Hilda a trese un tiki yerba pa mi drumi el a bisa pa mi pone na mi kabes m'a drumi m'a pone yerba na mi kabes m'a lanta m'a drumi te meinta lanta sin sa lubida riba e dolor di kabes anto mi ke gradisi Dios pa esei. Amen Dios ta bon rumannan asta den e kosnan chikitu Dios ta yuda nos nos ta bai pa hermana Elsa. Mi ta gradisí Dios pasobra nos tabata hasi orashon tur anochi pa e sirbishi, pa laga e Spiritu Santu tuma kòntròl. Anto nos ta mira e resultado. E Spiritu Santu tabata movendo, anto nos ta haña e Palabra di Dios. Esei pa mi ta un fortalesa, e Palabra di Dios tur dia, tur anochi. Anto e ta mustra mi ku mi fe ta krese. Mas e Palabra mi tende, E mi fe ta crece mas y mas den Señor, pasobra Su palabra ta berdad, anto e palabra ta santifica nos. Mi ta gradici Dios pa esey. Amen. Tin mas persona ke habri nan kurason na Señor awe i gradisié pa algu ku Señor a hasi p'e den e dies dianan di orashon òf algu ku Señor por a hasi p'e den su bida? Tin mas persona ku ke gradisé Señor Hesus pa algu? E solo echo ku nos ta hala rosea di bida nos por gradisí Señor pa esaki. E solo echo ku nos a bin akinanan ku Dios a kompañá nos durante henter e dia ku nos por a yega su kas santu pa nos por alab'é nos por gradisí Señor pa esaki. Nos di mas persona? Último chèns pa nos por gradisí Señor pa tur loke El a hasi pa nos. Ami kier a gradisí Señor pa. Tabata e prome dia di orashon ku mes nos nos kristian na trabou a hasi orashon pa un kaso ku tabata tin, anto Señor a intervení. Amen. Anto nos a gradisí Señor pa esei. Amen. Dios ta skucha tur nos orashonnan. Mas orashon nos hasi, mas dur Señor Hesus lo traha pa nos. Sí? Ami ta gradisí Dios Pasobra Dios ta bon. Amen. Simplemente bon. Pasobra e ta bon. Amen. Mi ta hasi orashon hopi pa iglesia i tambe pa e dies dianan di orashon. Tin persona ku mi ta mira fielmente, anto mi ta kere ta Dios ta obra den kada un di nan su kurason pa nan t'ei presente pa risibí e palabra ku Dios tin pa kada un di nos. Amen. Amen. Sí? Sí, ami ta gradisí Señor ku e dies dianan di orashon aki, ku e hopi bendishonnan ku Señor a duna nos. Amèn. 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 Dios ta bendishoná nos kada dia ku bendishonnan grandi i chikitu, pero tur ta bendishon. Anto pa Señor Dios tur e bendishonnan, niun no ta chikitu p'e, tur ta grandi. Anto laga ku esaki por ta den nos kurason tambe. Tin un último persona ku ke gradisí Señor Dios pa algu? Si no tin mas, ah si tin. Señor ta warda. Ya. Nochi, ami kere Dios danki pa e kontestanan ku e duna mi. Amen. Dios tambe pa e manera ku e ta trata ku mi den mi salú. Djama Dios hopi danki pasobra tin bia nos ta nos ta bia nervioso pa hopi kos ora kos no ta bai bon ku nos salú pero Dios tin e ultimo palabra nos semper Dios tin e korekto tambe. Djama Dios danki pa esei. Amen. Rumannan duna gradisimentu na Señor tur dia bai. Pues den e dianan ku falta aki, laga nos sigui gradisí Señor Hesus. Nos bai pa e siguiente gradisimentu, si? Si, mi tambe ke yama Danki ku mi por ta kinanan for di djasabra ku mi a bin. Mi ta bai ora di poder, anto normal mi ta buska mi mama te na Buena Vista bai ora di poder bin akinan. Anto mi mama ta malu e simaki, anto hopi dia mi tin gana di bin montaña, anto ora mi di mi ta bin montaña so mi tin ku bai Buena Vista bin Bo te a bolbe akinan. bini. Anto for di djasabra e e mensahe a toka mi. Amen. Anto djadumingu, djaluna nos mester a skibi riba e tep Algu, anto mi tin ku bisa ku Señor ta bon, pasobra orashonnan wòrdu kontestá mesora. So e anochi ku nos a tabata djamars, no, ta djarason, ku nos a lesa un pa otro. Sí. E mardugá ei mi a pidi algu pa mi yu te na Hulanda, anto el a lantá mi fei soño, mi ta bisa di komo ta un big smile asina ta mardugá, anto di ku mi mama paso Dios ta bon, paso kon el a keda kla ku loke nos a pidi ku mas skibi riba e tèp. Dus Dios ta super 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 bon. Mi a bisa lo mi duna un testimonio despues pasobra e ruman a bisa mi ku des huntu nos a hasi algu. Anto ku e siman di orashon mi a sinti e bendishon. Anto mi ta gradisi Dios inmensamente ku mi por ta aki. Amen. Nos ta gradisi Dios pa e orashon ku el a kontestá mesora. Nos ta bai pa mas gradisimentu. Sí? Sí, ami tambe ke gradisí Señor pasobra nèt den fin aña mi a kai i mi a kibra mi brasa. Pero apesar ta nèt e man drechi ku mi tin ku stuur kuné. Pero apesar di esei mi ta gradisí Dios ku e ta guia mi, ku mi ta biniendo stuur ku mi man robes i tòg mi ta yega i yega kas sano en salvo. Amen, amen. Bani hermana. Aha. Ami ta gradisí Dios maske e e siman aki e kurpo no ta muchu bon pero mas mi esfuerso pa mi bin tòg. Anto tambe mi ta gradisí Dios pa e tio di nos ku ta ta malu ku ta rekuperando tiki tiki pasobra tur kos ta den man di Dios. Nos ta hasi hopi orashon p'e kada nos ta yama Dios danki pa kada un di orashonnan ku nan por hasi p'e. Amen. Nos tin mas fetish gradicimento aki banda nan. Gradisi Señor awe nochi ku mi ta den su kas awe trobe. Amen. Mi ke gradisi tambe na Brother Peter i famia ku a pasa buska mi pa trese mi kas di Señor. Amen. Mi ke gradisi Rumai masha tantu mes pa su esfuerso ke ta hasi pa mi por yega kas di Señor. Mi ke yama danki na Señor, danki na ne, lo su den bida ku salú pa su famia. Amen. Danki Señor. Amen. Rumannan, laga nos sigui gradisí Señor den tur kos ku nos ta hasi. Anto mientras tanto ku nos ta pasa den e e sobrá di e dianan di e dies dianan di orashon aki, ku Dios por sigui bendishoná nos, anto ku nos por sigui gradisié tur ora bai. Nos cerca bo, oh, bo ta nos Dios. Nos kier ta cerca di bo, bo ta nos Dios. Hala nos cerca bo. Hala nos serka bo. Si hala mi mas serka di bo, serk'e krus di mi Señor. Si hala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Amen. Nos por sinta. Mi rumannan, na e momentunan aki nos ta bai den nos di nuebe mensahe dor di nos ruman Marilyn Winster. Laga nos sabi nos kurasonnan pasobra nos sa ku el a prepará. Su Señor a prepar'é pa asina nos tur por wòrdu yená awenochi. Laga nos dun'é tur nos atenshon. Bo nochi, bo nochi, rumannan. A toka na ami awe pa kompartí e mensahe ku Señor tin pa kada un di nos. Laga nos tin un palabra kòrtiku di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, nos bon Dios, nos ta yama Bo danki awe nochi un bia mas. Nos ta spidi Bo, o Señor Dios, pa Bo tuma kontròl kompletu di e programa djawe. O Señor, usa mi manera Abo so por. Laga kada mensahe kai den kurason di kada persona i duna fruta. Nos ta yama Bo danki den nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. E mensahe ta kuminsá asina aki, e ta bisa, I pordoná nos nos debenan meskos ku nos tambe ta pordoná nos debedónan. Pasobra si boso pordoná hende nan transgreshonnan, boso Tata selestial tambe lo pordoná boso. Akinan Beibel ta kla pa kada un di nos ku pordon ta bin di Dios. Tin un historia ku un pastor ta konta di un dama kaminda ta bisa, Min sintié. E tabata un dama di edat, un ansiano di iglesia pa basta aña. Awor e tabata den hospital ora e pastor a bishit'é. Manera el a mira e pastor, el a bis'é, Bo a bin bishitá mi, pero no resa pa mi. No hasi orashon pa mi. Pastor ta puntr'é, Dikon no hasi orashon? E di, Pasobra mi ta pèrdí. Pastor a puntr'é, Dikon bo ta bisa esei? El a kontestá, Pastor, mi a peka. Pero awenochi kada un di nos sa ku ora nos peka, nos sa ku ta serka Dios mes ta loke nos tin ku bai. Ke men ta orashon ta loke nos tin mester si di bèrdat nos ta konsiente ku nos a peka. E señora ta konta ku el a kometé un piká grandi tempu ku e tabata yòn. E pastor a puntr'é, Bo a pidi pordon? E ta bisa, Tur dia di su bida el a keda pidi pordon. Fo'i su hubentut bin te na su behes, el a pidi pordon, pero e no a kere ku Señor a pordon'é. No laga esei ta di un di nos su kaso awenochi. E no a pordoná mi, kon bo por sa? Wèl, el a bisa, mi no a sintié. Nos a kòmbersá tokante di e asuntu i na final e señora ta tin un alegria riba su kurason, pasobra el a komprondé ku di bèrdat si bo yega serka Dios lo e pordoná bo. Ora nos pidi pordon pa medio di fe, nos mester kere i sinti ku nos ta liber. Kon bo por sinti pordon? E ta un sintimentu kayente? E ta algu friu na bo man drechi, e ta un tek tras di bo garganta. No sigo kere. Tin hende lo bisa, Mi ta pordoná ora mi ke, pero sabi ku pordon ta obediensia di Dios. Beibel ta kla, Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. E no ta bisa ku e pordoná pikánan chikitu so. E ta pordoná tur piká. No tin kantidat di piká limitá ku Dios lo pordoná. E ta bisa klaramente ku si nos konfesá nos pikánan, e ta pordoná nan tur. E kondishon ta bo mester konfesá serka Señor. Señor tin promesanan di su pordon ku e ta duna sigur. Dios ta pordoná. Nos tin ku hasi nos parti i Dios lo hasi e parti di dje. Pordon no ta algu ku bo por sinti òf ta probá sientífikamente. E ta pa medio di fe. Bo ta tuma e Palabra di Dios i kere ku Dios no ta gaña. Bo no por splika esaki. Nos no meresé esaki tampoko, pero sa ku Dios a primintí i Dios ta fiel. Dios no ta manera hende, awe e ta bisa un kos anto mañan e ta kambia su palabra. Dios ta sí i amèn. E ta bisa klaramente akinan atrobe, si nos konfesá nos pikánan e ta pordoná nan tur. Dios a primintí i su promesanan ta 100% sigur, pasobra nan ta basá riba su karakter i su Palabra, pasobra nos ta sirbi un Dios di karakter, un Dios di Palabra. Nada, nada ta mas sigur ku e Palabra di Dios. Ora bo konfesá, na e momento ei mes bo ta ser pordoná. Hesus a paga e preis pa nos kaba. Hesus a pasa na e krus, el a sufri esei ta pa nos. E ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, mundu kompletu, di kada un di nos. Su sanger ta sufisiente i pa medio di su sanger nos tin e pordon di tur nos pikánan. Despues ku bo konfesá bo mester ehersé fe. Skohe pa kere ku Dios ta hasi loke el a primintí. Abraham a kere Dios, i esaki a wòrdu kontá komo hustisia p'e. Kòrda e hustu lo biba pa medio di fe. Manera bo ta kere Dios ta obra i bo ta ser pordoná. No trata na splika esaki, pasobra pa medio di grasia boso a wòrdu salbá dor di fe. Esoi, esei no ta di boso mes, e ta don di Dios. Pa medio di e simpel echo aki kere Dios, Spiritu Santu a kuminsá un bida nobo den bo kurason, den kada un di nos su kurason awenochi. Bo ta meskos ku un mucha nasí den famia di Dios. E ta stima bo meskos ku e ta stima su yu. Pordon, hustisia, salbashon, nan tur ta ser risibí manera un regalo pa medio di fe. Bo ta un pekadó, bo no por kita bo pikánan ku bo a hasi den pasado. Bo no por kambia bo kurason i hasi bo mes santu. Ma Dios a primintí di hasi tur esaki pa bo pa medio di Kristu Hesus. Bo ta kere e promesa ei? Si bo ta kere e promesa ei, Dios ta hasi esei pa bo tambe awe. No warda te ora bo ta sinti ku bo ta sano pa bo bisa, Ansi, awor sí Señor a pordoná mi. Kere fo'i de promé momento ku bo aserká e trono di Dios. Mi ta kere asina, no so no pasobra mi ta sintié, sino pasobra Dios a primintí nos. Miéntras bo ta fiha bo wowo na e krus di Hesus, bo ta haña un bista di e manifestashon ekstremo di e amor di Hesus, e Kreador, esun ku ta papia un kos i e ta sosodé, esun ku e angelnan ta kubri nan mes su dilanti, e Dios di universo ku a bini na mundu i a tuma forma humano, Esun santu. a tuma bo pikánan i a muri pa bo personalmente. Dios a muri pa bo, pa mi, pa kada un di nos. Fiha bo bista riba e krus. E ora ei lo bo ripará ku esnan ku ta eksperensiá grasia tambe ta kompartí grasia generosamente. Esnan ku ta eksperensiá pordon ta pordoná. E base di pordon a ser hañá den e amor inmeresí di Dios. Pero dor di nos aktitut pa ku otronan, nos ta demostrá si nos a hasi amor e amor ei manera Kristu lo a hasi pa kada un di nos awenochi. Awenochi, pa terminá, mi kier a pidi kada un di nos pa nos bai hasi e orashon di nos Tata ku Señor a siña nos huntu. Mi sa si nan por a pone riba scherm, anto nos tur ta bai les'é huntu. Laga nos kuminsá. Pues hasi orashon anto asin'akí, Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká, ku bo Reino bini, ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debenan meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos for di e malbado, pasobra di bo e reino ta, i e poder, i e gloria pa semper. Amèn. Ku bon Dios bendishoná kada un di nos awe nochi ku e mensahe ku el a manda pa nos awe. Bon nochi rumannan ku tur nos bishitanan meimei di nos. Awor nos ta bai den un sekshon di orashon. Anto e promé ta pa nos pone Dios den promé lugar den nos bida. Ku tur kos nos ta hasi, kòrda pone Dios promé. Anto e dos ta pa nos pordoná otro. Mi sa e ta un kos hopi duru pa hopi di nos, hopi hende, pa pordoná otro. Pero e ora nos ta kòrda Dios ta pordoná nos tur nos pikánan, anto nos mester tambe por pordoná otro. Anto nos ta bai den grupo di dos, dos rumannan, anto nos ta hasi e dos orashon aki huntu. Amen. Dos dos, bo por buska un ruman, anto dos dos. Pone Dios na promé lugá. Pone Dios. Felis anochi. Nos ta yama Dios danki ku nos por teo e nochi. Kada un anochi ta un anochi, no rumannan? Ora bo bin e promé bia bo no ke falta esun otro ku ta sigui. Pero Dios su amor i su misericordia ta grandi. No tin manera nos Dios. Na mi mira e mannan ku ta bisa ku no tin manera nos Dios. Bo sa man ta swak. Mi ke mira e mannan mas altu. No tin manera nos Dios. Ta p'esei mes si nos clama, Señor ta contesta. Ripiti cu mi, si nos clama, Señor ta contesta. Si. Si nos clama, Señor ta contesta. Tur dia nos ta wordo alerta pa nos ta alerta. Pero toch nos ta wordo confronta cu situacionnan cu ta presenta. nos tin ku enfrentá, olanan ku ta lanta ku kue nos ku kue nos hinsa benta. I tin bia nos no por soportá i ta kuminsá debilitá. Pa despues nos apartá i permití derota presentá. Pero komportá, mi rumannan, komportá ku nos a lubidá ku ta yu di Rei nos ta, ku ta su pretu wewo nos ta, ku ta korona di su kreashon nos ta, i si nos klama, Señor ta kontestá. No importá ki bo pruebanan por ta, kon profundo bo heridanan ta, kon leu nos por a apartá. Kon abou nos a keda lastrá, kon kibrá nos por ta. En bes di simplemente murmurá òf protestá, nos mester realisá i apseptá, sí, apseptá ku ta den Dios su man nos bida mester ta. I su amor semper ta resaltá. Su misericordia ni un cifra no por wordo conta. Su gracia ta keda impacta cu palabra no por interpreta. Y di sa, si, y di sa cu den nomber di Cristo Jesus derota a keda derota, victoria a triunfa, paso den su promesa Nos ta mira su grandesa, ku konosé su frankesa i sinti su simplesa. Pasó rumannan, si nos klama, Señor ta kontestá. Amén. Dia di nos retonan. Anto, wara mi prome ku mi bai reto, mi kier a pone si tin un bishita ku a bin tur e, awe ta dia kuantu? Nuebe. Tur e nuebe dianan. Tin un bishita ku a bin tur e nuebe dianan? Niun hende? Un bishita ku a bin ocho dia? Niun hende no bin ocho dia? Shete? Ami kier sa ta tin un hende ka bin ocho dia si, segun mi. Ken a salta un dia so? Kua bishita salta un dia so di e dies dianan di orashon? No? Niun hende? Ok. Tin un hende ka bin awe pa prome biaha? Un bishita? Tampoco e ora ei no ta nada. Mi tin, laga mi wak cuanto bishita nos tin. Mi ta duna e caranan cu mi ta reconoce. Di nada. Señor, mi a reconoce un par di cara cu mi a mira cada bia cu mi subi aki riba. Bon, e ora awe ta e ultimo dia di nos retonan, awe nos ta bay conta experiencia so, anto despues, mas despues mi ta plak e papelnan aki na muraya, si dado caso cu tin un ruman cu ta bisa mi tin gana di haci algo pa un hende, Of mi tin gana di hasi algu diferente, pero mi no sa kiko, bo por djis wak-e, bo por hasi algu tambe. Bon, e ora nos tin Hermana Esther Jacobs ta konta nos. Hermana Esther Jacobs ta skohe lesa pa un persona di edat avansá. Bon nochi rumannan, bendicion. Mi ta tin un mi ta tin un persona cu mi mester a haci oracion p'e. E tabata willing pa nos bai haci oracion, so ta ami cu un hende, semper nos ta bai bishit'e, un hende grandi di casi setenta aña. El a bira malu, m'a keda ta bira, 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 despues ami tambe a bira un dia malu, m'a keda bira, bira. Awe mi di mi mi ta bai cerca Un hende ku semper mi ta bishitá, ku mi tin basta dia sin bishitá, ku tabata un eks ku tabata bin nos iglesia, anto awor e kel a bai en otro iglesia, m'a bai. Ora m'a drenta serka dje, el a kue mi brasá mi, di ku mi bo a bandoná mi. Mi kende, No, mi bandoná bo. Ta novèmber ei mi ta aserka bo. Pero ya, kosnan a tribulá. E ora ei mi di kuné, Bo sa ki m'a bin hasi? M'a bin resa pa pa bo, m'a bin resa fe un buki pa bo. M'a kue e buki Salud i Speransa, Salud i Speransa, anto m'a kue kapítulo seis. E di ku mi, E título ei ta bon, e título ei ta hopi bon. Nos a drenta e e tópiko, nos a keda na mitar, m'a keda di bolbe bai kuné. E di ku mi, Wak, si ta lesa bo tin ku bin lesa, sigui bini. Pero e situashon rondó di e kas ta un tiki, e ta duna mi un tiki miedu, na mi bisa kon manera ta, pero mi ta Buta pa nos bai, pasobra tin hende den nos iglesia ku pa motibu e kamindanan ku ta biba nos no ta bai fásil. Danki herman, laga nos keda tene hermana Esther Jacobs i e persona ke la bai lesa p'e den orashon. Jacqueline? Mi ta yama e nombernan pero si tin hende ku no a logra dam un siñal den chikí ya mi no ta yama nomber por nada. Bon. Rumannan bon nochi. Mi a skohe un reto pero Dios a duna mi un otro. Dios a duna mi un otro. So Dios tambe ta pone e retonan ku nos tin ku hasi den nos bida. Normalmente ultimo temponan aki tur djaweps nos ta sali bishita. Anto ora ku mi a kohe e reto ayera mi di ok awe meinta mi ku hermana Esther esposa ta bishita huntu nos ta bai hasi e reto ei. Pero situashon a kambia hermana Esther no por a bai ami tampoko no por a bai. Anto tòg durante di dia mi ta kòrda ku mi tin ku hasi e reto ei. Mi di, Señor, ya bo ta mira e situashon ku a pasa na kas aki ku mi no por bai hasi e reto ei. Señor, abo ta wak kiko bo ta hasi pa mi durante di e dia djawe. Anto Jeff tabata malu, anto mi mester a traha sòpi p'e, pasobra mi no tin apetit pa kome nada. Segun mi ta traha e sòpi, mi di ku Señor, Señor, mi ta trah'é pa Jeff so, mi ta trah'é tambe pa mi kompartí ku un par di hende. Ora mi a bai tienda, tin un señora pastora ku nos sa bishitá ratu ratu, anto mi a rèk wak na su kas ku mi ta mir'é, mi a mira e kas ta manera e t'ei. Ora mi a sali tienda, mi a bai steka dje. Mi a yega serka dje i den kura mi a kòmbersá kuné. Anto mi di kuné, Awe mèrdia mi ta bin bendishoná bo ku un poko sòpi. E di ku mi, Ambo, ruman Jacqueline, bo sa ku mi no a kome awe. Mi no a kome nada awe. No pasobra mi no tin, pero mi no tin e smak, mi no tin e grasia di bai para kenta nada pa mi kome. Unda e sòpi ta? Bo min kuné? Mi di kuné, No, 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 e no ta kla ainda, e ta na kandela, mi to mi ta bai bin bin trese p'e. Anto asina m'a hasi ta mi rumannan, m'a bai kas, m'a kaba e trae e sòpi, m'a hinka dos baki, m'a bai, m'a hiba p'e, el a habri e sòpi, sinta, kome. Mi kuné, e sòpi aki ta un sòpi di spiritu e ta, e sòpi aki no tin karni den dje, ta kosnan natural so e ta. Purbe wak bo ta gust'é. El a kuminsá bebe su sòpi, bebe, e di bon, bon. Hopi bon. E di ku mi, Bo sabi no, mi ta malu. Ai, mi ta sinti yen kos. Awe nochi mi ta bai, nan ta buska mi pa nan bai resa ku mi. Mi di ku nan, Bo sa ku nos tambe tin dies dia di orashon, no? Nos tin dies dia di orashon. Anto bo por bai ku mi awe nochi, pasobra bo tin ku bai ku e otro hendenan. E di, No, mi ta bai mañan ku bo. Mi di ku nan, No, bo sa awe ta lastu dia ku nos tin, anto mañan nos ke nos tin Santa Sena. E di, Dikon ta tantu piká asina mi tin, mi por partisipá ku bosnan? Mi di ku nan, Sigur ku sí, bo por partisipá. E di ku mi, Mi ta bai ku bo mañan. Mi di ku nan, Mi ta bin buska bo, bo por bai ku mi? Anto asina el a keda ku mañan Dios ke anochi e ta bini iglesia bin partisipá den e Santa Sena. Dios ta bon. Anto nos ruman Detty tambe, un hermano ku ta bishitá nos aki, Ta Dios ta hasi hopi reto. Tin bia nos ta skohe nos retonan, pero Dios ta pone nos retonan. Awe la bin awe nochi ku un kaha di insure pa bendishoná algun rumannan. Ora e servisio kaba, si bo ta deseá un bòt di insure, bo ta tuma na porta serka mi. Dios ta bon. Asina nos por mira rumannan ku tin ora nos mester ta djis disponibel, anto Dios mes ta pone na nos mente kiko e ke pa kiko e ke pa nos hasi. Nos tin Idelka. Idelka a haña duna kuminda na un persona sin kas. Sí, wèl, esei sí tabata un reto. Djamars mi desidi ki mi ta bai hasi e reto ei, anto mi di e kaminda mas mihó pa mi hasi e reto ei ta na Punda. Dus mi a bai Punda, pero nèt e dia ei rumannan awaseru ta kai, pero mi di mi ta bai tòg. Anto e promé persona ku mi a topa e ta ta papia den su so, mi disi ki ke a pasa, tur kos ta bon ku bo? E rumannan el a zundra mi. El a zundra mi kana kana asina ki ta zundra mi ketu bai. Wow! Pero ok, mi sa pakiko mi a bai punda, des mi a keda rustig. Anto ma ora mi a sigui kana, pero ya do ku awa sera kai bon ta mira kasi niun hende no, pero mi a mira un hende drumi, no, sinta abou ku un señora ku bo ta mira. Ya, ku bo por yuda, pero nan nan a konta mi mas tantu historia di kaya. Dus mi a siña hopi kos, hopi kos di kaya ki ta sosodé den kaya. Dus e tabata hopi interesante, dus mi no a haña e persona djamars. Dus mi disi ku mi ta bai djarason e ora ei, anto pasobra hende nan a bisa mi, hopi hende ta bisa mi bo tin ku bai skalo, skalo. Ok, mi di, ok bon, djamars mi ta bai skalo, pero ora mi ta bai skalo mi disi e e e kos ta un e ta e ta e ta sabí pa bai skalo mi so asina aki, pero ok bon, ma ma ba den punda mi di Señor mi ke sa ta kinan mes bo tin ku yuda mi, ok bon, mi ta kana, anto mi ta mira un miner hende grandi e tabata koba den koi shushi den saki shushi. Mi ta djaleu no, mi ta mira e dilanti ta koba den saki shushi, despues el a bole bai un otro, despues mi a mira ke el a saka saka un un koi koko, anto foi di e koi koko e tabata kome. Ma arsi kele, m'a bisa esina ki, di kon bo ta kome for di koi shushi? E di kome esina ki dor ku el a yega lat. Pasobra rumannan, loke a kuma siña tambe di kaya ta ku tur dia nan ta bini ku un pikop òf zuster mes ta duna hendenan ku den nesesidat kuminda. Dus nan sa na unda nan tin ku bai. Dus pero e minera aki, dus el a yega lat Enda di nada di come, anto mi dicini ki, ok, no worry, sinta, mi ta bay wak, mi ta bay cumpra algo pa bo, bon? El a bay sinta, ruman, m'a bay cumpra algo, m'a tarda hopi, dus mi dicini ki, e, e, mi ta spera ke meneer ta ey, si no, mi ta bay busk'el. Pero ora m'a yega bek, e tabata tey, dus m'a cumpli cu mi, cu mi reto, reto. Mi ta gradeci Señor, locual cu m'a, m'a siña hopi di esaki ta, ora bo ta mira. Un hende den nesesidat asin'ei, rumannan, yud'ele. No pas'é bai, pero yud'é. Tambe un lokual ku mas sinta ta, mas siña ta na no menospresiá, no menospresiá niun hende, no hasi ele. Pasobra mi ta kòrda un tempu mi rumannan konosé e persona ku mi a ma benada un hende asina anto ma invitele e e historia ta largu pero pa kortiko ke ta ma invitele na un kampaña pasobra mi ta ta mi no mi ta ta komo ta bisa mi ta ta bai kuné un manera gewoon manera ami mes mi ta gewoon asina mi ta mi ta papia nan gewoon manera he normal dus mi a invit'é na e kampaña rumannan te. E persona aki el a cambia su bida, el a bautisa, poco poco bo ta mira el a coe ta cambia, bisti nechi, helaas el a fayece pero den Cristo. Dus nos ta mira kico un reto ta haci cu nos. Y Delka haña un reto, el a bay punda dos bia, anto siña hopi. Dus ya nos sa. Hermana Marelva? Mi no sa si Irene Saluna t'ei, so mi no ta mir'el, no t'ei no? No, ok. Buenochi rumana. Mi haña e reto ayera ku mi tin ku buska un par di hende anto pa mi wak un dvd ku nan ku ta bai over di kos kristian. Ok, ora mi a yega kas mi ruman muhé. Su porta ta será, mi otro ruman muhé tambe ta será. M'a bai paden, mi di e ela mi bai wak un video ku mi por haña ku ta bai over djesei. Ora m'a bai wak, m'a haña un, m'a mira un video ku ta bisa, Ama a tu próhimo. Mi di, wow! Anto mi di esaki ta bon, mi di laga mi bai wak, m'a sinta m'a wak, abo mi ta pensa ku mi tin ku bai sinta wak ku mi rumannan, pero mi ta bisa kai sigur mi rumannan nan no tin asina tantu tempu, pasobra esun a kabi traha te te sinku ora pa kolmo, anto e otro ta e banda den su kas. Abo mi ta sinta mi ta resa, mi ta bisa Señor, m'a haña e reto aki, pero mi no ke keda sin hasié, lo mi tin ku hasié di un òf otro manera. Mi ta sintá na kas asina ki mi otro ruman muhé kore yega, Ey, kon ta? Kon bai? Mi di, Bon, kon ta ku bo? Anto pa kolmo el a grita e otro ruman muhé, Dios e tambe bini. Mi di, Ya, esaki ta mi chèns. Pero anke nos no por a wak e, m'a wak e fidio, anto mi ta konta nan e historia. M'a konta nan e historia, mi di, Hay, Señor, hopi bon, danki, Señor, danki ku bo a duna mi e kurashi tambe pa mi hasié. Pasobra hopi bia nan ta bisa, Ah, ya. Pero mi ta yama Dios danki, anto nos mester hasi orashon tambe. Anto ora nos ma kabi konta nan historia ku tabata bai eigenlijk over di un kos di Dios, pero e ta, komo ta bisa, un kos real, den un un bida, un historia real. Hopi bon ku dos ruman hòmber ku nan a lanta den kas, anto nan a pasa malu, anto nan dos a disidí di bai for e kas. Pero despues nan a crece, nan a bay nan bida, despues ya nan a cuminsa bebe bebe, anto e herman homber a dal mucho cu auto, anto e mucha a muri, anto e cosa a traha riba nan, nan a cuminsa bebe, anto despues e herman homber a muri, el a bira malo, el a muri, el a bira malo, el a muri, anto e otro e cosa a traha riba e ruman, ke mente cu e ruman a cuminsa bebe mas tanto, anto ta cada bes e ta ñe cu problema den caya, e ta bay. Hasi fafel si kendenan den bario, si kendenan den tienda. Anto ta tin un polis ku semper tabata take care di dje. Ora tin problema nan yama wari polis, e polis e ta promende ku ta kore bai seka dje. Dus e polis tabata purba nan yud'é tur manera. Anto ta tin un pastor tambe Ku no tabata konosé, pero dor di e polis el a siña konosé e hòmber, anto e polis a kont'é e historia di e gai. Dus ku asina e polis ku e pastor tabata purba yuda e e manera aki. Ku òp den dür nan hib'é na un lugá pa e sali fo'i su adikshon, anto ku el a kuminsá bai misa, anto ku djei tambe bo a mira ku el a kambia total bira kompletamente hende sali fo'i droga, su alkoholismo ku tur eseinan. I mi ta yama Dios danki pasobra e tabata algu di bida real ku mi rumannan ku mi por a kont'é na mi rumannan tambe anto ku despues di esei nos mi por hasi un orashon ku nan tambe. Yama Dios danki. Ok, mi no a salta niun hende tòg? No. E ora mi kier a gradisí tur e boluntarionan ku a asina mes disponibel pa hasi e retonan aki, manera nos mes por a skucha, tur hende tabata tin, komo ta bisa, un eksperensia hopi dushi. Anto mi ta spera ku nos tur por a siña for di e retonan aki, asta esnan ku no a hasi un reto pa nos yuda otro. Nos no t'ei riba e mundu aki pa bin sinta den iglesia so, pero nos t'ei pa duna servisio na komunidat i mustra otronan e amor di Dios. Si Dios ta stima nos, tin hende ku no sa esei, ku Dios ta stima nan tambe, anto ta keda na nos pa mustra otronan kuantu Amor Hesus tin pa nos i tambe nan. Nos ta adorá nos Señor. Den momentunan aki nos ta mi kier a pidi kada un ku nos por a lanta para, asina nos ta bai den un palabra di orashon. Nos Tata cu ta na cielo, Señor, awe nochi nos ta gradecido, Señor. Nos ta sumamente gradecido pa tur, pero tur loke cu Bo a haci pa nos awe nochi, Señor. Danki pa e tema tan special aki, Señor, y cu di berdad cada un di nos por kere ora Bo pordona nos y nos por cana den Bo camindo, Señor. Awe meinta permiti, o Señor, cu Bo Spiritu Santo por a move den curason di cada persona, cada un cu ta ei presente, I permiti o Tata Santu ku ora ku nos sali for djakinan nos bisa tabata bon ku nos por ta tei konta otronan. Kon nos ta eksperensiá esakinan i permití, o Señor, ku nos por sigui bria pa Bo te ora ku Bo bini. Danki pa tur kos, kuida pa nos sigun nos ta bai nos kasnan. Nos ta gradisí Bo den nòmber di Hesus. Nos por sinta. Hala mi serka bo. No laga mi bai. Mi ta entrega tur kos na bo. Ta djis pa mi ta serka bo. Nos mester di bo. No tin niun otro mas. Nos mester di bo amor. Yena nos ku bo kalor. Mi kier ta serka bo, yuda mi bolbe bek. Oh, bo ta nos Dios. Nos kier ta serka di bo. Bo ta nos Dios. Hala nos serka bo. Oh, bo ta nos Dios. Nos kier ta serka di bo. Bo ta nos Dios. Hala nos serka bo. Hala nos serka bo. Hala nos serka bo. Si hala mi mas serka di bo, serka krus di mi Señor. Si hala mi serka, mas serka.